En el corazón del bosque de los sauces susurrantes, vivían Penny Patas y Tilly Caídas, dos amigos conocidos por su amabilidad y sus coloridas bufandas. Una mañana soleada, Penny y Tilly vieron a una pequeña conejita llamada Lila, asomándose curiosamente a una madriguera pequeña y acogedora. Penny Patas se acercó a Lila y dijo: «Es importante pedir permiso antes de entrar. El respeto mantiene fuerte la amistad». Lila se disculpó y cuidadosamente tocó antes de entrar a la madriguera, encontrando una familia de ratones sonrientes adentro. Tilly Caídas compartió una historia sobre cómo el respeto les ayudó a hacer muchos amigos en el bosque de los sauces susurrantes. Inspirados, Lila y los amigos crearon un círculo de respeto, donde todos pedirían permiso antes de entrar en las casas de los demás. Desde ese día, todos en el bosque aprendieron a respetar los límites, haciendo sus hogares cálidos y acogedores para los amigos. Penny Patas sonrió. La amabilidad y el respeto crean la magia más fuerte en el bosque de los sauces susurrantes.